ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใครตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลดเราจะรัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลยแต่สุดท้ายคลิปไม่ได้ดูทุกคนนะแค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรแค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้นแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับคุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับหมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับYou cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive, Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages. ตามังกรไม่ใช่ตากบนะ Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're มัน gone. จะให้ไปเรียน You've ใน done อื่นเพิ่มละ exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. โหจะเวล 8ละได้ใส่ชุดใหม่ไปเรียนสเปลอาจารย์กันดีกว่าหุ้ยมันไม่ได้มีแค่จะบอกมันไม่ได้มีแค่ไอ้ที่เราเช็คตอนแรกว่ะแมปอะเนี่ยดู World Map ไม่มีด้านล่างอีกไม่มีนี่อีกโอ้โห
แบบใหญ่ชิบหายถ้าสมมติเล่นเบื่อๆนะเริ่มเบื่อแฟชั่นเราก็สามารถแก้ปัญหาได้เดี๋ยวขอเข้าสู่โหมด Serious หน่อยอยากดวลแบบคมๆอ่ะมาแล้วดวลกับเด็กๆแบบคมๆ Hello, Lucan. I'd like to practice with the ขอฝึกกัน training dummy. Excellent idea. This time ดูโคตรเหี้ยเลย a bit more of a challenge. แต่งตัวคอสเพลย์ได้แบบสอมาก That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. นี่คือคอสเพลย์นะครับดึงมันคือดึงมาพ่นไฟ Accio. Incendio. ดึงมาพ่นไฟ Excellent form. เช่แม่งคือการแบบเบิร์นสกิลคูลดาวน์ทั้งหมดเลยนี่หว่ากดผิด Levioso. Accio. Incendio. That's it. Levioso. เอ้าผิด Accio. Incendio. Levioso. Accio. ไอ้เชี่ยคอมโบไม่พร้อม Incendio. Levioso. Accio. Keep trying. มันจะนั่นได้ไงวะในเมื่อคูลดาวน์วนไม่ทัน Incendio. หรือว่าต้องหน่วงๆหน่อย Levioso. Accio. Time. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. ต้องหน่วงๆไป Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? I'll go it alone. Then let's get started. ขอลุยเดี่ยวเหมือนเดิมรอบที่แล้วแม่งขนมา3 คนรอบนี้แม่งขนมากี่ We คน can วะ make this a real victory. That's the spirit. 4 คน เรดชิลให้ใช้อินเซนดิโอ Confringo. Protego. Stupefy. Levioso. Confringo, give them what for? Stupefy. Accio. Incendio. I'm the one. Lovely. คือมันยากตรงที่ว่าเรากำลังคอมโบคนหนึ่งอยู่แล้วมันมี Better than that. ไอ้พวกมาเสือกเนี่ย Take. Stupefy. นี่ไงเริ่มละ
Potato. Stupid one. Act like a winner. Stupid one. Leviosa. Confringo. Accio. Stupid one. Accio. ไอ้เหี้ยกำลังแบบคอมโบสเปล Is that all you've got? แล้วก็มีตัวเสือโผล่มา Leviosa. Accio. Incendio. There goes my wager. Stupid one. Leviosa. Stupid one. Leviosa. Accio. Incendio. Incendio. Accio. Incendio. ดึงมาพ่นไฟเหี้ยnot hard not hard Some big hits that round. What a victory! You've won the tournament! ใส่ชุดมาขู่แล้วเรียบร้อย It was mostly luck, that's all. Please, you wouldn't have got this far on luck alone. Now, to the victor goes the prize! ดูชุดกูซะก่อน And so it is my great honor to present you Choose cosplay with กู this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. จะทำให้ทุกคนในชมรมรู้สึกว่ากูเป็นผู้เสพความตายอันแท้จริง Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. จริงๆแล้วเราเนี่ยตามเควสเราจะต้องฝึกเงื่อนไขเพื่อจะได้ใช้ Expelliarmus แต่ดูดิเรายังไม่ได้ใช้เลยหมดช่วงเอาจริงแล้วเดี๋ยวแต่งตัวแบบน่ารักกลับไปหาอาจารย์ก่อน นี่แหละแต่งตัวแบบน่ารักกลับไปหาอาจารย์เรือนเพาะชำสวยดี Revelio. วัตถุดิบ Hogwarts must have hundreds of thousands. ไหนๆก็มาละฟาร์มก่อนอุ้ยลึกขนาดนั้นเลยเหรอ Revelio. ลึกไม่พอมีข้างล่างอีก Try riding a hippogriff. สองคนนี้เขาทำอะไรกันวะเนี่ย What are you up to now? ขอสำรวจก่อนนะครับสำรวจก่อนค่อยมาเรียน Revelio. ยังไม่พอมีชั้น3อีกโอเคไม่มีอะไรละนึกว่าจะมีกล่องGood morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here, you'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. เป็นไงชุด Class, โคตรโดดเด่น please welcome the newest rose in our garden.
โคตรน่าถ่ายรูปเลยฉันเมื่อ We กี้ do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be ทำไม filled คนอื่น with ไม่แต่งชุดแบบนี้บ้างครับ and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. เชียร์เจอแมนเดรก Quickly, place your mandrake in the new อาจารย์สอนอะไรเนี่ย ทำไมจานสอนอะไรแม่งอันตรายมากเลยถึงขนาดว่าโรงเรือนจะพังอะอาจารย์แน่ใจแล้วนี่คือการสอน Envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo. อ๋อที่มันสอนแบบนี้ได้เพราะแม่งซ่อมได้ I'm very sorry about that. เราลืมไปเรายังคิดแบบมาร์เกิลอยู่ All right then, off you go. Splendid work, everyone. ทำไมระบายเรื่องอะไร Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. I wonder if hippogriffs like not. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I'll say. Nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be มันเป็นเกษตรแบบ fatal. So remember to keep those ears เกษตรแบบแฟนตา protected. ซีอะดิ Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. ถ้าเราปลู I ก already พวก have some, นี้แล้ว Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited เอาไป the ทำยา magic ได้ mead. นี่กูก็สนใจนะ Wonderful. A prepared ผมจะเรียกปลูก student is bound to bloom. I've arranged ส่วน for ตัว you ส to นุก have ไหม your ก็ own ถ้าชอบแฮร์รี่ potting มันก็สนุก table อะ here in the classroom. มันคือสิ่งที่มึง Wasn't เติม easy เต็ม to spare จินต one นา on การ such อะ late notice. อ่านในนิยายมาอยากเห็นเป็นภาพ You can return to เนี่ยโอ้โห harvest มัน them ให้ later. Even โลกที่กว้างขวางได้เยี่ยมชม sunlight and ฮอกวอต a ส์ bit ข of นาดนี้ magic. They will take ใน time ราคา to grow. 1,800 ผมให้ว่าถูกนะ Let's see how to balance คิดซะว่าไปสวน this สนุก stuff อะ this Lorraine. ก็เหมือนไปสวนสนุกอะแต่เป็น Live as fancy สวนสนุกที่เราเล่นซ้ำได้เรื่อยๆอะ why not Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Professor Sharp นี่คือ What say we branch out? สอนทำยาสิ Introduce นะ you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are เห็น better ดูแบบ suited to uses ตอนเจอที่เรา outside ทำเควส the แล้วเจอ cauldron. แม่งฟิลให้เหมือน Cabbages ส do เนป get มากๆ tasty เลย without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But you'll lead. Nice work in defense against the dark Cabbage arts, นี่ by the คือ way. กะหล่ำปะ Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But here we are. Home of the Chinese... Go on.
grab a few of those cabbages. Just mind your fingers. I เชี่ย almost lost thumb once. กะหล่ำจีน Nurse Blaney put it back on. Trust me. หน้าตา Usually not แปลกๆกว่าเรา Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. แล้วก็ให้โยนกะหล่ำใส่ด้วย แล้วเราจะโจมตีไงนี่ไง hold tab นี่ไงเป็นแบบเหมือนกับ quick slot hold tab แล้วก็ Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. เชี่ยกะหล่ำดุ มึงมีไว้ทำอะไรวะเนี่ย Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your เหมือนกะหล่ำที่มีไว้แกล้งคนเลยมึงไม่ชอบหน้าใครมึงก็ให้กะหล่ำแม่งกลับบ้านไปกลับบ้านแม่งโดนแดก Well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. ของฟรีครับเก็บไว้ก่อน Revelio. อันนี้คือต้นพลัมเก็บไว้เผื่อวันหนึ่งได้ใช้งานนี่แหละโลจิกของการฟาร์ม I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. บอกอาจารย์ว่าพืชแม่งดีแค่ไหนเพราะว่าพืชเอาไปทำเป็นอาวุธได้กันเลย Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. ทำไมรู้สึกว่าที่นี่ถ้าอยากจะเรียนเก่งๆเนี่ยมันต้องแบบเป็นไงวะเรียนรู้ด้วยตัวเองเพิ่มเติม That goes for plants as well as friendships. Kindness and concern are. ถัดไป Potion Class I like your pajamas. I like your pajamas ว่ะใส่ไปตั้งนานเพิ่งเห็น NPC แม่งทักแค่2 คนเองพวกเขาเพิ่งเห็นแฟชั่นของผม Revelio. ลองสำรวจก่อนที่นี่มีอะไรให้อยู่นู่นอาจารย์สอนยาเรานี่คือชื่ออาจารย์ฮาร์ปน่าจะฟีลแบบสเนปแต่จริงๆแล้วนะผมอยากจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์แกมากเลยเพราะว่าทำยาเท่ากับได้เงินน่ะRevelio. ทำยาเท่ากับได้เงินร่ำรวยมหาศาลมาละอาจารย์
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. เขามาสอนทำยา Can you tell us why ยาฟื้นเลือด this วะ particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have อาจารย์พวกนี้แม่งนับคะแนนกันยังไงวะแม่งบอกว่าให้คะแนนคนนู้นคนนี้คนนั้น You never know when you might need it. Please begin. เอาจริงๆแล้วที่อาจารย์สอนยาอันนี้ให้เราเพราะว่ามันเหมือนเป็นทูตอเรียลสอนทำยาโอ้มีครกด้วยแบบมอเตอร์ Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. ทำง่ายชิบหายเลยอาจารย์มาสอนจริงเหรอเนี่ยเหมือนให้เราทำตามหนังสือแค่นั้นเอง I see most of you have not forgotten how to stir. นี่แล้วเราจะทำผลงานได้อย่างเกินคาด Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. มึงเก่งอย่างเลยวะมึงทำทุกอย่างเลยตัวละครนี้ My parents considered keeping me home Revelio. after the rumors of a goblin rebellion. มันจะทำอะไรทำยาอะไรสักอย่างหนึ่ง Efficiency and potions are two things that cannot be rushed. โอเคถึงเวลาละที่เราจะต้องทำด้วยตัวเองเลือกยาที่จะทำก่อนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่หว่าแค่รอเวลา30 วินาทีในโลกจริงตอนแรกเราก็นึกว่าจะต้องแบบใส่วัตถุดิบเรียงตามลำดับนู่นนี่นู่นไม่กดคลิกครับเสร็จเรียบร้อย And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Ah! Get it! Not again. เอาแล้วมันทำยาอะไรเนี่ย Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. ดีหรือไม่ดี Now, Mr. Weasley. Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I don't know what you mean โกหกหรือไม่โกหกดี I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet.
In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend เริ่มอยากรู้แล้วว่าถ้าเล่นโหมดฮาร์ดมันจะยากขนาดไหนวะ brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. มันก็ยากแค่เฉพาะเวลาสู้ปะ I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. ยานี้ทำอะไรได้วะอ๋อเป็นยาที่บวกพลังป้องกัน Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? ตอนนี้เจอแต่เพื่อนกริฟฟินดอร์กับเพื่อนสลิธีรินยังไม่เจอเพื่อนอีก2บ้านเลย They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. จริงๆถ้าจำไม่ผิดอาจารย์บอกว่าให้เราแม่งเก็บเรื่องกับตัวเองไว้นี่หว่ากูเผลอปากโป้งไปแล้วอะ After the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. อันนี้อ่อนเฉยๆก็ได้ดรอปเลยครับ I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us, which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. เป็นคนมีอุดมการณ์สร้างตัวละครมาได้เหมาะกับบ้านสีแดงดี Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. เพื่อนดูมีอุดมการณ์ดี On your guard. แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าด้านมืดเพื่อนจะคิดว่าไงวะมันมีเรื่องค่าความสัมพันธ์ด้วยนะอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเข้าศาสตร์มืดแล้วเพื่อนๆเราจะคิดยังไง I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi, speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student, you can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! So, I'm thinking. Easy ว้าวมาเลย I'll watch the light go out of your eyes. ว้าวดีศัตรูที่เก่งๆชอบ อ๋อนี่ต้องหลบนี่หว่า I'm not going anywhere with you. Child, you'll take this. Tell Rookwood to find yourself. ถึงเวลาต่อคอมโบแล้วครับเหี้ยอะไรเนี่ยนั่นคือคนที่เก่งที่สุดแล้วเหรอ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Revelio. Are you all right? I am, thanks in no small part to your เชี่ยเขาตั้งชื่อตัวละครนี้ว่านอร่าได้ป่ะ Care to tell me เหมือน why ล้อ two ไอ้ Ashwinders โด were ราเด ready อ็กซ์โพ to เลอร์เลย dispatch me to get to you? Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. แต่จ Best ริงๆไม่ get ค่อยคลีน moving เท่าไหร่ on นะ my research before they ถ้าตั้งใจเล่น return. กว่านี้คือไว้เดี๋ยวมีโอกาสเล่นรอบ2อะไรเงี้ย You ค่อยเล่น mentioned ยาก someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at ลองเล่นให้ Hogwarts. คลีนกว่าเดิม Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specialising in Merlin's work and life. I brought a trunk chock full of mallow sweet with me. It's just over there by my tent. This trunk. Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallow sweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallow sweet on the swell, and we'll see what happens. แต่ประเด็นคือวางไงวะ อ๋อ ตรงนั้นเหรอ My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. เชี่ยพัซโซว่ะ เสาที่เราเห็นตรงนี้มีทั้งหมด2 เสา มี2 เสา Incendio. The flames make the pyre sink. Oh, มี3เหรอ What Curious. The pyres are back where they started. เอาแล้ว มันมีแพทเทิร์นอะไรวะ มันไม่ใช่มี3 เสาเหรอ 1 2 3 คือให้แก้ปัญหาให้แก้ปริศนาแต่แบบ เริ่มยังไง ใช้ใบไม้5 อัน โดนตรงนี้แล้วกลายเป็น4แล้วตรงนี้มี3 Incendio. ลองดูแบบแพทเทิร์นเอ้าเชี่ยก็ไม่มีอะไรเลยแค่เรียงตรงๆเลยนี่หว่า Yes, how beautiful! What a day! I can hardly believe it. I take it we can call that a ส success. วัสดีครับ We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you.
มันน่าจะเป็นพัซเซิลย่อยๆในพัซเซิลใหญ่ที่มีอีกมากมายคนเดินผ่านไปผ่านมาอินเทอร์แอคได้ไหมไม่ได้มันบอกว่า Trial จะเพิ่มเกียร์ Capacity เหรอเนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวมีตรงนี้อีกและทุกที่ต้องใช้ Marlow Sweet Leaf อันนี้คือหมู่บ้านของมีดTell Professor Fig about the map chamber A portrait in our common room wants to talk to you. It's Eldritch Diggory. He used to be the Minister for Magic, I think. เอาไอ้เหี้ยกูลืมแทร็กคุยกับรูปภาพอดีตรัฐมนตรี You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldritch Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder thanks to that book you found and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your ในโลกผู้วิเศษนี่คือความตายไม่ใช่จุดจบสินะความตายคือมึงมาอยู่ในรูปภาพไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิด I shall see you there soon, I hope. ว้าวเค้กฟรีครับ I of all ghosts understand the desire to be comfortable. โอ้ยเฮีย1,178โอ้ my god แม่งให้เราไปไหนเนี่ยให้เราไปนู่นเลยแบบทิศเหนือของฮอกวอตส์ด้วยซ้ำไปแล้วคำถามคือเมื่อไหร่มึงให้กูบินมันไกลเกินต้องทำเควสหลักแล้วแบบไปไกลมากๆ Find the second landmark อันนี้ถ้าซ่อมแล้วได้แหละวะReparo. ซ่อมแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น Levioso. หา Second Landmark จาก Treasure Map ที่อาร์เธอร์ให้มานั่นหมายความว่าเราจะต้องเปิด Inventory มันยังไม่มีให้เพิ่มมาดิยังงงอ่ะมันต้องมี4แท็บเว้ยแต่มันน่าจะปลดล็อกตอนที่เราเก่งกว่านี้ข้างหลังของน้ำพุ There's the fountain. I'm getting closer. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Revelio.
ยังเข้าไม่ได้ไอเมื่อกี้มันปิดท้ายด้วยรูปใช่ไหม This stairwell looks promising. อ๋อมันแอบมีแบบใบ้นี่หว่า I'll be weeks from spin twitches to such interesting notions about how to improve rooms. This looks like the portrait from the map. Now where's the treasure? There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. ได้ชุดแฟชั่นวะ Find anything yet? โอ้โหแม่งโคตรกลมกลืนกับฉากเลย Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. อันนี้ซับเควสนะสวยดีนะเนี่ยตอนกลางวันก็คนเยอะตอนกลางคืนก็เงียบดีแบบแค่เนี้ยนี่ก็เป็นแบบมุมหน้านั่งอ่านหนังสือละต้องตัดคะแนนเนี่ยที่เคยบอกไปนั่งไม่ได้ไม่ถูกใจโอเคเดี๋ยวไปแล้วครับพักละเดี๋ยวคืนนี้น่าจะมาเล่นต่อแหละเพราะว่าช่วงนี้แบบไม่ได้มีอะไรสำคัญต้องรีบเล่นตอนที่ยังมีเวลาเดี๋ยวมีแล้วจะไม่ได้เล่นแต่คืนนี้อาจจะแบบแวะภาคสักคู่นึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนดูว่าคอนเทนต์ YouTube เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ถ้ามีคอนเทนต์ YouTube ลงแล้วก็ไม่จะเป็นต้องภาคคู่ที่ไม่อยากดูเท่าไหร่เจอกันครับ6 ชั่วโมงพอดี